võistluses ei ole midagi muutunud, see tütarlaps, kes on kõige ees, on jätkuvalt kõige ees ja me saame selle numbri kätte kohe nüüd ja see number on number 6, nii et Karolina Roomets, tüdrukute D-klassi võistleja, täna on absoluutne parim selle võistluses, võib küll öelda, natukene 10 minuti kulunud ja see aeg on võimas, arvan, et tüdrukute läbi aegad üks kõige võimsamaid aegu Kehmandil kolme aasta lõikes, mis siit tuleb. Karolina on nii kogi, et lükkab juba selja sirgu, mingi raske on, aga tubli Karolina, oled kohe vinis, siis palju õnne sulle, palju õnne kõigile, kes Karolina kaas elasid ja võitjab tõlgunud 10 minutit ja 28 sekundit esialgse ajaga Karolina Roomet vinis siis tõlgu. See võistlumber 7. Ken Marten Vahtra. Ken Marten on teinud ka täna võimsa võistluse. Selg on sirgu ja 5 meetrit finissin. Aeg 11.27. Väga hea võistlus. Aitäh sulle, Ken Marten, et see kui täna teiega. Ja kolmanda võistlejana saame kaasid kätte. Brendan McLennan. Nüüd võime selja sirgu ajada. Ei ole siin enam vaja kõirakult kõndida, aga noormees läheb ja selg on sirgu, mis tähendab seda, et viimased 10 meetrit Brendanil on ees ja Brendan on teinud ka täna hea võistluse. Ja järgmine mees on ka juba finissi sirgel. Kaur Pertel. Kaur on teinud ka nii toimse võistluse, et jääb veel jõudu üle ja esimene jooksus on mul finissi lindi ja finissi joone ületaja Kaur Pertel 12 minutit ja 8 sekundit on tänane aeg. Nii et head spordisõbrad ja head jooksusõbrad, kes te olete nüüd siin. See aeg jääb mõni sekund üle 15 minuti, aga no nüüd tuleb naerul näha, et seljaga ta ilusti finissis. Nii et Sandra finissis, ta peavad juba omme õhtul kell 5 olema Ervi juures. Nii et ütleme 25 tundi on tänane jooksul nüüd aeg ja nüüd saame järgmise minuti. Ja see on, kes nüüd jõudis, on Remi Kõrg, temal läks aega 16 minuti. Veeks teine ring tuleb järgi teha ja siis lõppus 130 meetri peale langus ja 190 meetri peale tõus. Ja nüüd ma arvan, et Gruppe, sina ela seal kindlasti kaasa. Öelda on kolmanda Tehvandi mäejooksu võitja. Ja eladu Sander, tuli. Ei, meil on siin tühja maad. Et hetkel ühtegi jooksjad meil läheduses pole, nii et Kristo, sa saad rääkida finissist, ilmselt on sul seal kasu. Tehvandi kõige parem aeg läbi aegade. Kindlus, Mardo on ka nüüd kohal. Mardo, teist aastat teine. Igavene teine. Ei, ma olen kolmas. Vägas, kõva mehe. Ja selles võistluses kindlasti üle võimalik esikoha pretendentiga. Võistkonna võistluses. Number on 112, teise võistkonna liikmene oled sina juba finissis. Loodame, et võistkonna kaaslased toovad selle siis täna teil koju võistkondi ja poodiumi. Ja ma arvan, et kaks kordi täna. Jah, loodame. Mehed finissis hakkavad järjest uued võistlejad tulema. Siin on ka selle võistkonna, keda me juba rääkime, et numbriga 112 võistkonna teine esindaja finissis ja järjest need võistlejad nüüd tuleb. Pärtel Piirimäe jõudis finississe 45 minutiga. Ja võite aeg oli täna siis 41.14, et Andrus Vekkalu oma parimatel päevadel ikkagi suusatas 15. Ja minust jõudis ka esimene naine, aga see naine on võistkonna esindaja. Nii, hetkel siis on näha siin tõusu peal tulemas meile. 25 möödus meist Rivaro, 24 on Raul Vahisalu ja võistkondlik naine 118.1 läks meist mööda Udle Ülik ja kohe on meil juba uued kaks tublid jooksjad
number 55 ja 69. Ja me saame vahepeal küsida kõige otsesemaid emotsioone Valmar Sisaski käest. Valmaril on ilus laimi roheline särg seljas, Espak selja peal, Tartu Espak. Ja sponsoriga on tegemist, mis on aru. Stelvok, jah. Nii, ma arvan, et Espak võib sinu üle uhke olla. Tänane jooks on ikkagi väga edukalt tehtud, tõsi, oma vanuse klassi. Aitäh sulle, ära tunneta ja on juba vastusalas ootavad siin kõik. Jääb parem. Vahepeal ütlen, et lühijooksu esimene mees number 38 Rainer Nilsson on siis lähenemas ka finissile, nii et Kristo, siis ole valmis number 38. Siia võib istuda. Rainer Nilsson. Nii, aga siit tuleb järjest ja järjest veel põhijooksu. Jooksed number 29 just siin Enna Lõtik number 28 ja see ma löön külvalet Oleme vahepeal saame tervitada tänast üldarvestuse esimest tõdarvast. On minisse jõudnud Ilja Raspel. Tal on täna kindlasti poodiumile asja kohaldada. Ka võistkondlikul arvestuses, kui Ilja igast küsisin, kas oli raskes, viimepõttes, et oleks võinud kaks rindi veel juures olla. Tegemist on märatami jooksega, nii et see kõrda 11 kilometri tema jooks ei ole midagi. Siimased emotsioonid rajab. Aga see rada, see nüüd üles alla, et ilmselt maratonidistants ikkagi sellised ei ole. See teeline ekstreem, mis annab Eestimalt välja otsida, see on parim ilmselt, mis on välja otsida. Oled esimest korda tehandi maksu. Jooksul. No tuleb uuesti tulla, 2019 samal ajal. Sul ei ole treenida ka, jätta samas vaimus ja ma arvan, et järgmisel aastal tuleb ainult oodata, et tuleks konkurent juurde ja aeg keelgi parem. Ma ei tea sulle. Nii, number 22, Tõnn Jörgen Leis on siis lühijooksu teine, kes siit hetkel läheb läbi. Ja tõnjooksu 63. See on meil siis Kristiin Kõl, Tartu Millist. Ja number 20, Leons Sõskens. Mehed 60 ja pluss. Nii. Number 7. Riio Määrast. 30-39. Nüüd on läbi segi, siis on võime jooksa number 36. On Risto Võljak. Vahepeal minis siis järgmise tütarlapsa, tea ära, mina ära. Tea on nägu naerul ja täna tuleb ilmselt minna poodule ja kaks korda, nii on tea arvestud. Kui ka võistkondlik, ma saan selles võistkondlikult ka pro-runneri meestele siin ära paned. Tänane praegune seis on see, et kaks võistajat mõlemast võistkonnast on kohal ja ootame siis kolmandat. Kuidas võistus oli? Naiskonna emotsioon, et seda reitsime. Emotsioon on... Ma olen väga palju suusatanud ja jõudnud. Sellest... Lüliga vaatan end kaugel. Tahtsin jõudse jõuda. Ja, sa oled kohal? Jaa. Rahul. Muidugi. Sa oled... Jaa, aitäh sulle. Mine alla, ära külmeta ja ma arvan, et me leiame teie kolmanda võistkonna liikmega üsna varsti üles ja siis juba autosustamisel näeme. Ei hetkel, mis siis moodus number 51 Leino on, kes on siis põhijooksja klassis. Ja järgnevaksja viib mäest üleks. See on meil number 85.
85 on Signe Seskene. Hetkel on siis nagu minut natukene vahet, aga juba näeme ka järgmisi tulijaid. Number 22, Kerli Adasson. Ja jälitajatele ka kaugel. Need on siis number 34, Veliko Senior ja number 68, Kristo Välti. Ja number 37, Karina Reemets. Ja vahepeal korraldajate käest info, et kõige kiirem ronija hetkel, kes on mäest üles tulnud, on tänane kolmanda koha mees Marek Võsu. Et Marekil on täna väga suur võimalus siis saada Icebookie eri auhind endale. Nii et Marekil üsna mitmel korral koodiumile tuleb. Ja kolmas tütarlaps sellest võistkonnast, keda me oleme siin olnud ja kellele kaasa olenud ka kohal, ehk siis... Areal tiimi kolmas tütarlaps on kohal ja siin võib tulla öelda küll, et ilmselt ProRunneri meestele on isegi täna kinni koht kätte näinud Sirvi. On sul juba nii olla, et sa saad sulle öelda, millised emotsioone sa siit rajas leidsid? No enam vähem saan öelda, et natuke hingelda meil, aga ma olen üllatunud, et nii korra rada oli. Ma tulin tegema sellist tugevat trenni. Mu tiimikaaslased Lilian ja Tea on palju kiiremad. Aga nad ütlesid, et naudi rada, ära pingut, ära muretsa meie pärast. Nii ma tegingi ja nii me olemegi Areal tiimid esimesed. Jaa, te olete täna esimesed, siin on kaks võistkonna kaaslast. Ega nad väga palju ees ei olnud, et esimene umbes 7 minutit ja teine ma arvan 3-4 minutit. Alles ma siit ära lasin. Ühesõnaga, ma annan tunni ära. Väge korraldus, hästi tore. Aitäh sulle, ära tulmeta Sirli ja näeme, et kudasustamisele. Aitäh. Nii, ja hetkel siis lühijaksus meist möödub nõndal 14 Inter Zimmer. Nii, nüüd viimast kilometrit hakkab siit mööduma meist number 28 Erle Aasmäe, number 18 Kaspar Karolin ja number 22 Janek Sild. Tubli hop-hop number 7 Ulvi Land. Nii, number 3 Merili Keskküla ja number 15 Merilis Kukk. Number 185 ja 3 on meil ristkonna. Ja vahepeal on jõudnud finishisse ka C-klassi esimene noormees Sten Jürgen Leis ajaga 28.47. Noored 11-aastased põhtkagi jooksevad ka seda jooksu väga kiiresti ja Sten Jürgen ei jooksnud mitte 11 vaid 5 kilometrit, aga selle rajal 28 minutiga joosta on ikkagi väga kõva tulemus.
Lõunanaabrite esindajaid number 20, ära 70, see jõuab finisis kindlasti üks pretendentidest täna ka kluseklassis auhinnale ja auhinnale mineja on tema. Eelmise aasta võitjasid Tehvandilt meeste 50 plus vanuseklassis, nii et võistlejaid tuleb järjest. Vaatasin korra sinna päris soo poole, et soo juures on küll tundub, et praegu rada tühi ja enamik on ikkagi jõudmas juba uuesti tordikarpi viimast korda ja sealt edasi stardialasse, kus siis jääb see üks laskumine ja tõusu nukk veel üles tulla siia Tehvandile, aga võistlejaid järjest tuleb ja tihedamaks läheb ja eks nüüd hakkab siis see põhivõistlus tulema. Kalev Rajastep ka finissis number 24. Homme näeme siin termil. Ma ei ole kirjas, aga võib olla. Nii, ole tubi, ära tülmeta ja... Stardi juures mööduvad siis meil järjest siin uus ja uusi jooksed. Jõkkel on näha, et tõusel on tulemas terve hulk meid. Lõnda 57. Nii, Eelin, Tuli ja number 3, Irma Tuli, number 37, Kalli Ratsad. Ja number 46 on meil. Paga Kofitseemies! Kirsika Kivina. Nii et osadel on natukene läinud ka raskeks. Tuleb siis natukene kõndi. Kõiki teid tervitab ka hetkeks päike. Autasutamiseks on kindlasti juba lauspäike alles. Nii, number 33, Raiha Laust, number 12, Liisi Liivarand, number 17, Jaak Vaiknemets. Kaunad, poist tuleb! On nii tõhi jooksed veebi. Ja on juba just tõhi lehimära jooksed. Nii number 6, Egle Lelle. Nii number 8, Laura Kõrge. Ja number 29, Emma Lepik. Nii ja hetkel on meil tuhja maad, et ei näegi ühtegi jooksjat. Meile tundub, et vist on see viimane stardi otsid ära läinud meie juurest, aga eks see selgub peagi. Hetkel ei näe kedagi tulemas ega isegi minemas. Nii et võibolla siis sõnajärg sulle sinna finishusse, sest meil siit hetkel kommenteerida polegi ühtegi jooksat. Ja siin on jooksed küll ja järjest nad tulevad, muidugi sammud lähevad järjest väga võrra ikkagi aeg ja Sander Linnus on siis tänase päeva võitja Mardo Lunderi ja Marek Võsu ees üldarvestuses meeste hulgas. Neid mehi ootame vähem kui tunni aja pärast juba kaugustamise ära. Aga jooksjaid tuleb järjest nii tüürukuid kui ka poissaselt üles. Ja C-klassis on juba kolm esimest noormest ka finississe jõudnud. Neljas ja viies ka on finississis. Nii et see C-klass, kui me kartsime, et C-klassi noormehed ja tüürukud võibolla, et nende jaoks distants 5-6 kilometrit on liiga pikk, siis ei ole midagi. See võistlus on kulgend oma soodu, nad on enamik kõik tagasi ja näad on naerul. Jalad on veidi kanged, aga see läheb üle. Tule!
järjest tuleb võistlejaid, see finissiala täitub siin tublide ja tegusate sportlastega. Täna on suur töö tehtud, 11 kilometrit, mida võibolla võib tavamaastikul võrrelda 15 või 18 kilometrit. Ja selle järgselt ma arvan, et inimesed on rahul. Üks härra, kes siit nüüd üles saab just, et küsime tema käest ka, kuidas see võistlus siis nii-öelda oli? Lihtne. Lihtne nagu Leeni öeldakse selle kohta. Tuli joosta nii palju, kui torust tuleb ja torust tuli täpselt nii palju, kui tuli. Täpselt. Mis kultus kasutasid täna? Rommetti. Mis nüüd edasi saab? Tuleb taastuma ka? Taastume homme Ermi jooksuga. Väga õige, homme on Ermi jooks, kas see on ka pikku? No nii, hea on näha, et kõigil on rõõmus meel, kes on jõudnud siia lõpetamise juurde, saavad kätte oma hauinad ja omad tapsen ja ma mõtlen siis seda autostumine hakkab meile orienteerivalt siis pool kolm, aga osavad ja meedal. Ja nüüd kõik üks mees on püsti ja uuele riigile. What's going on? Let us go down, down, down. This love I won't lose, and answers will be found, found, found. And our hearts no longer fly blue. Our hearts no longer black blue. Our hearts no longer blue. Tell you the reasons why I should go. Let's wait out the storm. Take one deep breath. Cause giving up leads to everywhere. I won't let us go down, down, down. With this love I won't lose. And answers will be found, found, found. And our hearts no longer black, blue. Our hearts no longer black, blue. Our hearts no longer blue. Oh no, no. Oh no, no. Oh no, no.
Head sõbrad, nüüd veidi tähelepanu teile. 45 minutit umbes võtab aega korraldada see, kui me saame Minu näidu järgi, jah?